Элчано йоху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان». Кхо хӀума шегахь хан волуш волу стаг ийманан марзалла корайоху цунна. Цунна вкус почувствовать дергда цо, ийман вкус, чам бий цунна. Чам корабоху бу цунна. «من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». Цхьаъ фуд аьлча, Делий, Делан элчий юххе мел даза чамалла цигахь дукхах безий. ТӀаккха бакъонца истинный ийман дий, вера, иза. Цуьнан чам ховбу тӀаккха сагахь, бизза чам кхетабу цунна, ийман яхар фуд ховду сагахь. Цхьаъ иза ду: «وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله». Саг Делан дуьхьа мара ца везаш, бусалба саг дукха везар ду. Иза цо олу: «الحب في الله، الولاء في الله». Делан дуьхьа саг везаре, Делан дуьхьа саг ца везаре. Да, хьайна цо волуш болу пайда бахьанций веза цунна, хьайна цо ден гӀуллакх бахьанций дац хьан иза. Делах кхера а кхераш, Дала яхар а деш, дика а волуш, цӀена а волуш, иза бусалба саг халара ду иза. Хьан къаман валий, хьан къаман веций. О дуьнен мел тахана хӀинца иштта бусалба нах, нагахь санна наха юкъе, бусалба наха юкъе тахана иза гӀуллакх даларий? Иштта хила дезаш бес нагахь санна даларий? Валлахи, цхьа кхин проблема хӀугара наха юкъе. Цхьа дов хӀудар, цхьа шов хӀудар, хӀама хӀудар. Хьана? Хьана аьлча, везар яхар чӀогӀа шийна везаш волу сагаца царна атта, чӀогӀа дукха везаш волу сагаца атта дов дац саго. Сатоха саго, цуьнан гӀалаташ сатоха. ТӀаккха Делан дуьхьа веза хьуна иза. Дуккха хьадисаш, дуккха хӀама дийца, Делан дуьхьа бусалба саг везаргехь. Хьадийна дуккха хӀама дийца дийций? Да, Дала ший дар ма Ӏи доцучу дийнахь Ӏи дар долуш, ворхӀ категорих нах бу аьнна тӀелча: «ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه». Ши саг ву Делан дуьхьа шайла дукха беза, цу хӀаман тӀехь вӀашагӀкхетар хан, цу хӀаман тӀехь вӀашагӀкъастар хан. Делан дуьхьа вӀашагӀкхийтта, Делан дуьхьа вӀашагӀкъаьста. ТӀаккха царах йоху пайхамаро. ТӀаккха цхьана ханна йоху хьал дӀадаха умматашкахь цхьа саг хан ву некъа водуш. Дала саги са битехь долуш малик от хайтат цунна, цу некъа дӀаводуш метте. ТӀаккха саг хьатма кхаьччинге: «يا عبد الله, ва Делан лай, мича воду хьо?» аьнна. «أين تقصد؟» Цо аьнна: «Иштта сайн бусалба вешин зерате воду со». «Ас Делан дуьхьа дехар ду хьоьгара», аьнна, «ду беха хьоьгара». Цунна хьо зерате вахар Делан дуьхьа мара хӀама дехьа. Оха аьнна: «Валлахи, ас Делан дуьхьа, ас ду ма бу хьуна, Делан дуьхьа, ас везар дуьхьа мара, кхин цуьнгара пайда эшаш, цуьнгара хӀама эшаш, кхин цо гӀуллакх деш, цунна бекхам бен безаш хӀама дац. Делан дуьхьа дукха веза суна, Делан дуьхьа цунна зерате воду со». ТӀаккха цу малико аьлла йоху: «Ас Делан дуьхьа хьоьгара, Делагара ялсамани ас кхаъ боккху хьуна. То есть ас Делагара кхаъ боккху хьуна. Цу Делан дуьхьа хьуна, ший дуьхьа хьуна саг везарх тара, цу Далла хьо везарг», аьнна, цу саг, цу малико. ТӀаккха шиъ иза дий, кхоалгӀа дар: «وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يطرح إلى أن يلقى في النار، أن يقذف في النار». Дала цкъа дий хьуна, цу керсталлах цкъа шен кӀелхьарваьккхачул тӀаьхьа, цу чуьра цкъа Дала араваьккхачул тӀаьхьа, пайхамар асхьабаш берригаш иман дилла бийца керстаха. Цу чуьра цкъа Дала кӀелхьарваьккха, цу чуьра хьаараваьккхачул тӀаьхьа цӀерал чукхассар мо, цу чу ю керсталлачу чу вахар, сал гома хилар дий сага. ХӀана аьлча бусалба ден чӀогӀа дезий сага, керсталла чӀогӀа гома хӀуд ду цунна. Ткъа сел чӀогӀа цу чу юха чу вахар сага гома хилар дий, иза е. Иштта кхо хӀама. Иштта кхо хӀама шийгахь хан волу саг, ийман чам фу пховдда цунна, йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.